Bisi 150 iku penerima bantu datai ba Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri 2025 ke diatur ba Majma Mall di Kuching hari dua tu tadi. Maya nya sida nerima bantu mata duit enggau hamper barang pemakai ti bela ngelai pementas perintah nyaup sida ti patut nyerumba Hari Raya Aidilfitri ke deka datai. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah. Sida ke enda ulih ngenatai ke diri ba pengerami deka nerima bantu nya ti dipasuk terus ngagai akaun sida. Untuk tahun ini seramai 4,465 orang klien kebajikan kita yang merayakan Hari Raya akan menerima wang ekstra iaitu RM100 selain daripada apa yang diterima bulanan. Kalau skim warga emas tahun dulu 500 tantuk dah meningkat jadi RM600, Alhamdulillah. Ada, memang ada lah di antara warga emas ada YB si cukup 500. Okey, ditambah oleh kerajaan 600. Mudah-mudahan kalau rezeki bagus kita cik tahu macam ni lah. Datuk Seri Fatimah madah, batang tuju pengerami sarinya diatur dikena nyaup ngelempung belanja penerima nyikap diri deka nyambut Hari Raya tahun tu. Ba perkara bekaul ia mega madah dalam kandang Januari ngagai Februari 2025, Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak JKMS udah ngagih ke belanja sepenyampau 49,200,500 ringgit ngagai 54,384 penerima selampur negeri. Bantunya ku iya siti ari pengawal perintah negeri nyaup nyungkak tikas penghidup rakyat, lebih lagi sidak ke patut nerima bantu. Ba pengeraminya empat pintu bilik ke udah dituntun penusah angus di Kampung Tebuan Lot kena 5 Mac tu tadi, bela nerima pemeri.